nai tong nai joto khapni takte bu khokjong no tirin kotal video lam sogo ke tini hingkangke johon simani kothma kaham 15 ni ekro porno nayono ang tongthokma haino norok bo tongthok tung phia norok tongthok sok hinse ang o kok rok no sawo pasa pori ferano ang tongthokma haino norok bo tongthok tung phia norok tongthok sok tung hinse ang o kok rok no sawo ke khapani takte bu khokjong tini sini bilibar istan chas ningui Oktober 30 31 November 1-2 o sagin romai St. Thomas Nagor Gospel hatai aro General Convention kotor khe panna cholikha aro sung joto pujo khlaini rok jotono tongthok laikya jotono kaituni kok khana laikya jotono kaituni phan baikya sung kaituni musung tui khe bini naima bai sung joto khatung khaja khlaini sung thanglaikya tai sung tongthok laikya heba khapuni takte bukhokjong tini ang norok no sana naimani ke sung tabo ongkha norok no ang kaisa klaisa kok sagang ka norok chajagya ngai sung nadi orok kaitor subra Jesus Christ tam ni sakaba ang tongthoma haino norok bo tongthok tung nai bo bini saidri rok no samani kok haipano norok ebo tongthok di abai ke samani kok kahan baganyo khapni takte bukhokjong tini sung jotono tongthok lajak jotono khatung lajak jotono khatung khaja hani bagai ang norok no blaikeno o jarabo ang norok no sanani musungo khapni takte bukhokjong sini tongthok rok sini sima rok sung paisa manap sung paisa masung kahan bagino khapni takte bukhokjong sung simani sung paisa masung han bagino khapni takte bukhokjong tini sung mahai kaitini kok thai rok no sung khananani hingkangke sung tai paina nangya norok ani video no naidi norok nanya musung khangke subscribe khardi khapni takte bukhokjong norok an subscribe khainani hingkangke norok ani channel no subscribe no khlaitardi khapni takte bukhokjong norok naidi norok ni bagai ang tebo kaham kaham video kok thai tubi phai tongo buskani sala ke sung sini General Convention no sung video rok khlailakya tai jotono kwbangma borok no bolog rok khlaikya phiaba ani hingkangke blaikeno kopal hamya ang onek video khlaikya onek hard work khlaikya haipano ani video rok baksa baksa upload khlaimaya tami hingkangka aro kaisa kaisa music rok abo khanai jat tongo kahani bagai aro use khlaimaya jat tongo o YouTube channel han bagai khapni takte bukhokjong ang norok no koyekta no video nugui mansio thanai Sunday 2 tarik ni bo ani video already no jak haipano tam khlaine ba khapni takte bukhokjong upload khlaina naimani upload khlaisi manya upload to khlaimano haipano abo rong mane kaisa chaya tike upload khlaijagai thangnai kahan bagino ang upload khlaimaliya khapni takte bukhokjong hingka tini abono sung jotono sini subra Jesus Christ tongthokma haino bosokno sama hai norok tebo tongthok chokdi hini sama hai sung blaikeno tongthoka sung blaikeno khatung khajangka aro rojab laikha musa laikya jotono
chupra Jesus Christ nung laika tong thok laika han bagui no norok no jotono hambai ani video no norok first to last nalaje tik kaham ke norok no ang haina hai sanan musungo norok ani video no nai sajagoi tong hangke subscribe khaidi an subscribe khairnan bagui hingkangke norok subscribe ta khaidi asok na handa